uhini mo ako e te ta uhi ma te ako. Te mausu o mea ko ia te ako.
Anna. Yeah. Sumazione. No. Al cambio que le camat, hay cambio que fai mai de taitani. Coi che posizione lo to connette via via. E hu haki. Okay. Posizione. Kabau gumete ai mahiva dieta ai amoto. Tamai se di vaga to bi hu haki. Ho ka te ko ta sio. Malo. Okay. Ko hai puna ke he na ke hu ma po hiva. Mele? Ini apa sih?
dak mo le pe to mun mai gilo to ko e ta ne fio no venga e mea ke hu mai gilo mau time pe ke tau kamata ko ngotu Iya. malo o tau kakata i loto kia tahe ne whanau a te vita pero te ke hala whanau Osi fai pe Tulikaki to be ke lava ke tari pe fa fok mai ta tu ke Vaiola ka be ki te hilo e tai mai fa na o o whana kai e whetu takati pa whane ke hau o mai Ko pane ni o me tau mai e whana te vita o kua whane ko lua na pare ko si loto ko kato e na kua taise ko loto lewa para mere tau whatata mai he hoa koin o tua po ia i Amerikan o ku tau whai kui ko ake tau wangona ai leo o e tangi ai leo e mama ai tau wheha aki he teknologia o e aho koe ni o kua e peha noongo kua whewhia koe tau wakai aki pe wakai atu aki motol i he haua koe ni ka koe ai o ku wakai kui koe tau toi peha nima o se tau koe ni ka kuiku aki ai tangi o loi mata aho tau ngahi loto whare ka si more ka koe mawai ka mo Tulikaki Vaiola Latuhoi ka wongo katoa ki ho tau loto mo tau kakano ai mawai hoko ka tau te whito ka si koe moana ka mo si whanau koe tamai na e ngawe koe tamai na e ofa whakawhewhia koe sio ki he whailotu whanongo he whailotu a whaiwhe kau mo e ongo ki a Tulikaki ki Vaiola Latuhoi e ne ngawe he lotu e ne whai no tauhi o e apisiasi pia te ilo na ne tātā si pinga pia ne tuku lau mea i ho moloto whare i e kaha ua e fuwhanonga e toko nima tangata e toko ua whewhine he loto whare kua ne alu a ku ne tuku ha loto whare kua whonu tangata ia ke whataki e lotu ka ngawe i e siasi pia kuongo au pito mai hau ni te sio pe Facebook a ne ha ke no ngai fotunga no ngai fotunga whaka fofa no ngai teunga ne teunga e whaka osi ene mo ui na ne teunga aki a lotu pia tala mahino pe aski toa ai mo ui na mo ui ai a Tulikaki
Peneo mo kuia e mamahi mo e tangi he mā vai. Ka kone alo ilo ai tala ofa ai o tua. E ai e aho. Te mehanga holo holo i ho tau loi mata. Kai aho kai taha toi tangi e kai taha mate. Ka koe aho ia nai viritaki pe tūsi pinga e taliwaki o mou lota whai. E Tulikaki. I o mou lota whai pe kie family kotoa. Ka kia e nonga mo e whia maari e. Te ta mawa e pe mo e tangi. Ka kone tuku mai ha si pinga. Kia ki mou tolu. Pe kie family. Ka koe ia kou whakataptape a pe tolu i tahai o tua o ne au awhiwhio e taha mai. Watapu ke whahau te masika CBC. Watapu ka ofa koe umotoa ia toe nga he tau hawhanga koe ni. Ka whatapu atu ki he whawhawhonga e taha kotoa pe o tau ngahi lota whare. Ka tuku ke he siroa whare te vita o ka ia whawhawhonga e hoa koe ni. O ange e whakatap mawahe moana mo e ofalahi atu. Te koe, te pege ki whanau. Te o tane pōke mō tangutu mai. Kake te mau e loi mata i ango ofa. O ke pia ofa e mau tolu katoa no loi mata tō. I hono loto. Ke si o tuko mō mea ane pō e whailo tu. Te ki tōho gloi mata he si o tuke whanau. Te ofa atu. A ko watu e tali lelei ma wahe ka ki mō tolu kato katoa. O mō lawa mai ke tau kawhataha. He whailo tu sumu whaosi. E taimio e whakaheke heka o Tulikaki. Ki mua ke tau tuku ia ki hono whare maru. Ki hono whare tōri a. O tau hau whakataha ku hanga e taliwaki e Tulikaki o mai whakataha ki tau tōru. Hono toko ni mai. Hono toko ni mai ni ki tau tōru. Ka kamata ke ala mai nima mate o momoko mate ke ne taha e tau whananga. Ka ko taha mai tai e Tulikaki e si pinga. Kia te au. Ka kia te ki tau tōru katoa. Ka koi ai. Tuke hanga tali mawahe. A plenta kirioni paongo. O tui ku mō lave i kotoa pe, a plenta ko e whaiwhekau ia e siasi meto tisi. O ne whaiwhekau ia i whaituni i pōmona e siasi meto tisi lai au pito. Ko e siasi mix a ka upalangi mga i matakari. Pea ku iai e ku whakapa mawahe ma plenta. O ko ngai a kia he ma whakafamilia ni. Moi family. Pea koi ai ko whemau ke whakahai, whakapa moi tali lelei mawa. Pai whekau prenda. E manake ne o mai e tau wahe. Moi pou. Moi tokon. Moi whakalotalahi. Kia te tau tolu he whanonga moi perikemi. Kai ke whemau ke toki o mai pe tau tolu hataha he mate ke tau whaauta. Ka whemau ke tau ni mataha loto ta. Ka tuang e hoto ki ta. Ka te hau ke whaauta whakataha pe. I loto tau daina mo e ma. I loto ofa. Ia nga tua ta pe kina ko prenda. I tuko nau maria ke ne ngawe ia te koe ka whakarea koe. E ngai lea. E hoko ngai lea ako naki mo whakalatalai. Mo whakanonga mo whakawhie maari ia te ki tau tolu katoa.
Pekanga toa ta pekina whakataki tau tolu. I he pōko e ni. Ka moha tala noa. He whanga o e tau whailotu e vea ko ni. Lewe malanga e tau atu. Hello. Malaysia, lau mai tau hini. Himi, can you guys hear me? Yes. Yeah. Okay. Himi tolu palono. Katau tango sia e hawhangau e. Manatu ke langi o kiki takipe. Ko malolo ia. Ko langi. Ke tau malolo ai. Oe amanaki ke malolo e. Koe potunga e eni, koe mama te tepe, koe malolo. Oa ke mao ai kolo, ke lava ai tofia. Koe malolo ia, koe malolo ia. Koe langi, te tau malolo ai. Oa te tau malolo. Rod ke ofa ke whai mai tau rotu. Tau rotu. Patua ma mai vani a pion. Ia. Ke fia pia mauro toi mo foi. Ke ata tostai ma maro. Tu mai ofa mai tau ke a pion o pai e mau moui. O lama ke mau tau kata hai ke ua pa koa. On. Neo koe mau tau katai ua koe ni whai te mamataki e o te. Ko tūnga i e more, ai potaha i e pāmi. Ka atu momo e mau mohui, e hau.
poe. Aha na kai ke ha amanikina. Aho womo ke ta kotoa o family. Ai more e to o poe. Pagmamanga ke te apion. O ke ka mea ta te mamalapa. Kai ka mea ta te mautilo. Ka mauhanga te apiona. Ko tua tu ko mauhanga pai te tā ia ke apiona. Oni. Tuve mo ike ke mo mua pe mea kotoa. Koko ngā hikoro kara mau te mo mau whakau ki ai. Tuve mo ke langi taha pe e apiona. Oha atu ike hoa koi ui koe. Sini moana ka umaa pa medika matoi na whana. Yeah. Whaurota atu ike ke toa ki mua ha nonga mau ke maari ke ti moana. Ame mua hata tora hai ke teki nao tōu. Tuve mo ke si hana hana mata ke apiona. Te koko e tue pia e kong nāngu ki e maari. Pai tā pe kena e tā. Pai te kāu wa mana ke ta hopa korokora e pia pui. Yeah. Te mo ke hopa korokora e pia pui ni. Te hawa ta tati e mau mōui. Te mau toi wā okia moe apio. Leo o hopo e pia pui ni koi mori e kotaha ki e te mau toi. Tau kai ko te heku mau tangi ka te mau raunga. Te mau whanu ke apio na mori ke mama. Ma petai te mo ka maro ke apio na. Yeah. Kai tōne te e tangi. Oni. Ma whanake i kuwata mea kotoa ke a whiona. Pai tāpe ke na whāmiri e ngai whetu ke kehe. Oi o wheru, mau ke whamatātia i mōkoi. Ke hoko e mōkoi ni koi kurokora e pia koi. Oa mea ke te tataku whakataha whāmiri. Leo mo more ko hoko mauro pare. Mau kore e ke hara ke a whiona kau mai ama ke takukononga. Nai ko luto ma mai ko kala ma ma kia ke ma tono ma ia e tu ve ko la mare ke tata to kai o me no o pa o ke ai ma lo ke ti ma dor ke pa ta yo ma mai pa to kia to ma kore ma mai to no se te tu ko ke ka ma ke ma lo tu pa lo tu a no ma kore ma ta ko ki ma to tu ma ti do alo ta ko ma ko Amen. Amen. Amen.
Praise God. Kamalo atu ke tau ke ko lilieta puke mai whanau fui. Mai nau leo whalotolahi ko ni au whai ma ki tau tō i ni whiaf koe ni. Kamalo atu ke ki mauto ma koloa. Yo au ngā whake me kolo e tau angelo. I whai whatongi a whawhamili. Ni he whiafu. Le soni to oye me tohio sene maya wahe wahiwa. Le hongo fulu mataha. Au peha mohike. Heu pehe e si hoa. O ia te ao ai ngahi tutu oni. Ko tutu oni kia ki mauto, ko ngahi tutu oni ki e whe maalie. Ka i kai ki he kovi. Ko uhi ke wha ki homo amanaki, kia ki mautolu i e iku anga. Whaitapuheni ki e toltahai o tua ne a whio i o tau loto ngā. Whaitapuheni ki e ho e ki moha matapule. Whaitapuheni ki e kau taula e ki. Whaitapuheni ki e whahu. Whaitapuheni ki e witou. Kai umaa si whanau o whina. Whata awaheri ki he pekia. Tulikaki ki Vaiola, Latuhoi. O ne ke e pai he whale tori. La kore whatata mai ki tau tolu. He whiawhimi. Whatapeni singa hi whanili mai pikinga kotoa. Kore ke hufanga pe he ngahi whatap ke whatongawe aki pe. Mea whapitania, whatonga. Ke tau si wahi tatau. Mo inasi. Mo e tau whanau e whalotolahi ko oni e whalofona. Tonight we'll look at the book of Jeremiah chapter 29 verse 11 for encouragement and hope. For it states, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future." Our theme for tonight is God is our good hope. Amen? Amen. God is our good hope. It seems like it was just yesterday when my children and I had spent most of our time in our church garden at planting. It sure was beautiful and a sight to see when the garden was bursting with blooms. However, I've noticed out of the many rose plants planted, there was this one particular rose plant that didn't appear pleasing to one sight. It seemed really scorched and dark shaded, so I pruned it. Its dry branches to check if the body was okay or no good. I pruned and pruned and pruned, and before I knew it, the rose was nearly all gone. Frustrated and disappointed, thinking of all the time I wasted in nurturing, feeding, and watering, the end result still was not good. I actually pulled out the whole plant out and turned the soil up, but nothing was wrong. I shook the rose plant to shake off any remaining dirt, to look closely at the roots, and amazingly, the roots were still intact, still healthy.
And then threw the rose plant a few times on the ground to break up the dirt still molded to the plant. I then just sat there, being disappointed, just glad when I realized 2 points of leaf sitting closely together right under the body of the rose plant. I was surprised and a bit shocked, so I sat down because I was amazed at what had happened, uncontrolled. Tears running down my face because I was looking at the reality of the physical plant, but this situation reminded me who my God is and who continues to be in control. The God who made heaven and earth and all its creation, the same God, Tulikaki, Vaiola, Latuhoi, did not miss a beat being committed to serve and raising his family. Our scripture tonight revealed God is speaking to Jeremiah to relay his plans of hope for the future of Judah. God wasn't talking to these people that were living a happy ever after life, but a group of people that were struggling from the destruction of their homeland and everything that was important, that was a part of them. They lost their homes, their valuables, their jobs, their temples, their freedom, the very temple that they believed that God dwelled in. It's all over, all gone, everything gone. There was no purpose, and now they are prisoners to Babylon. There seems to be no way back to what was. God tells Jeremiah to relay his plan. For God knows a plan for us all, declares the Lord. Plans to prosper and not to harm us. Plans to give us hope and a future. My brothers and sisters and our elders near and far, our pain, our grief and suffering in our lives are inevitable. However, the extent of God's love and grace surpasses our understanding. And oftentimes it's simply to tear down, to build something new and improve, whether it's physical, mental, or spiritual. Therefore, Jeremiah wasted no time to encourage these people not to let their hearts be troubled for what they had lost or looking back to what was, which prohibits them from moving forward. The message was for them to remain and be rooted in Babylon so they could build anew while awaiting what God has in store for them. Kaya ofa of omi ayaw tua ay melino pe mo'y femali maani kakay leke tau ngahi ata kay ay mo ui kakato pe mo'y amanaki ki tau ke nau kahaku. Tau omi ay amanaki ko ia ke haki tua ke wahe mo'y tau ngahi kau ngā whanonga. Tau ne ui ki tau tolu, ke hasi no ai tau ngahi amanaki, i tau ngā wei mā ki nau tolu. E ke tau ngahi ātakai, ke nau maku tatau, ai mo ui kakato o tau maku. Koe ahoni, koe kuonga e o kehe au pito, tau te fito ma tau tolu, o kuhoko koe mui, ia sisu karaisi. Me ko hake ngai mea ke pe laki hono whatata pui ko whangata tau ngahi whiauri. Te mo whele ai ngahi ai ahi, hono ahia mai. Ka koe taha o kutoa ne whalalaya sioma. Hoko ngahi ai ahi ko mea noa, ko uhi ko ia whoki. Ka pau ia kalaisi hata, koe matu ak whatu whaowia. Ko mole a ngahi mea o ono aho. We! Ko nau hoko o whao.
Wito matamoana Latuhoi kay umaha. Si whana o whaina pe mai family kotoa. O kui kai hatoi mea ai mahu inga ke tau mo uini. Ka koe toa tau mai ai whalafola au tua. Ke whai o na whalato lahi ki tau tolu. Ko ia pe ai whanonga i he kaini whaiata a koe ni. Tau mai a te tau toi lava ke tau whaitatawa. Ai anga mo e toonga mo uia e tamai koe ni. Tau ko si ta tau mai for he has fought a good fight. He has finished the course and has kept the faith. We know the head and I kupu fit au aki. E tau whakohoki tonu si o tau loto whare. Whatawane ke siko wato na i ke hoko ai whalawhalani. Ko whanonga mai whawhi maari e ke ati tau to. Ke tau whi au mau pe he koe tau matai koloa pe ia. Koe lotu pe. Ko ia pe koe ka pasa ki e tau whanonga. Pe koe tu hulu ki ho tau hala. He koe o tua ko ho tau amanaklele anga ia. Yes, my brothers and sisters in Christ. A reminder for tonight is God is our good hope. Amen. Amen. Hello. Even if I know Tulikaki, Anna,
what's going on? If we can tell him, get up off a Wi-Fi gun out to look at. Can I pay a Wi-Fi gun out, melee? Manak Mary. Missy is gonna start off with Sweet Memories. Iya, ya tuh. Suka sama mau cari itu dalam dari sao pagi tahu ni. Kalau usia lah kita kan umai. Saya aku. Kalau kamu mau ya, kau jauh ilo tu kamata misi. Ilo tu Tulikaki ke tengah-tengah itu usia. Meitong. Kalau mau ni kau jauh tu mana tu lelai. Kau besok kita ni alu, katuan memang kita tahu. Pakai jahat mana kita. Hikiwa bepe. Kau ingat kau jauh ilo tu kamata misi. Kena fai pio hilang boy. Angkol kau ni. Kau ilo pergi Tulikaki ni, ada ke meitong kau tengah tamu usia.
ilo peo no le o hakai ka fei tu ke te whanau te kata. E hao me bihero mau maawa e hei. O te whanau mo peo. Ilo no le o e te pokai tangata na e buisi e fia. Te kano mo ni o kei fia rahi. E peo hi. Te mo e wae koe ni. Ko ne o ko tatau mai. Kapu ko tuku pe ngai meri ko kilo ke tangata ke tuku pe yo loto. Ko tango tu mau pe na ko tango pe sio ki ai. Ko pa matali fa ita ya dia ko pa mo to no pa ai pio kata mari mai. Ko ngoi alumno apio ko lo mata. Te pone hola, mia ki tau tol. Tangai koe manga ko fai. Yo te tau han, te tau fo ko to apia. Tuai mai be babe mai. Kau pe ki tau mui mui e tonga mui ai fai koe ko tangata fia. Te mo fia. Te ko te ui mai au fia. Ko ia mana semeli ne ngo ka je fura ki pe ke u. Ko to ko vai pe ni ka mai ki pe mana semeli. Ana tong kita mai ha ki u ki mo. Ke u hanga o lisi u mea. Ko mea pe ko mo e tangatan ki au pe u lo mata. Vai lo pe vai e au ku mata. Si yo pido no está claro como es acá. Te concordo muy por eso. Que yo la voy a dejar matar. Tanto pemo que eu. Quando uma vez eu vi aí, se eu não estava. Estava opcionando que eu estava mil. Opcionando que eu mudou. Kaya naman lang buhen, kita ofisyo pa. Pag ako mabe, mausila ito. Ano ba natawin mata? Ako niyo ako kuholay. Kung nagkaw mga Tulikaki. Nagkaw papikaan. Iko'y halay ako papa. Upang kita puno nga. Kaya ako lahat kating motor. Ipotutok ko nung kawin. Tipo ka ako pa-update. O se fai de sia sito, como mai boa mani con me ma ko tu na o tuan. E lava mo po kala ma ko ni tau fi ai. Yo kwa me ko glau. Po ka ko mai pe ai mana me rie kana u lo pe ke no ko ka ya ngai me i ne to ga mo i de ori. Ko tanga na mo fi. Ko ka pe mo Ko kwa ke u Tôi có mua đây mà là tôi à có sẽ cũng là mai pe no si tango di ko pe ko nta mu kata pe alo kulo mata ai ko ma ni to mo ko fia ko ya ki mras meli ka tu ore ba ki to my family ka yo fora ka te moto no ko to ta lo to la pe e ko mo ade tari mo ta ngai api ko stop yo ko nga apya bilang ko ni algo na malo ko ko ka te aro kaya pala han ka te moto ba ko to Thank you. Next is gonna be Yami. Yeah, they can hear you. Por que o lugar ele foi na Maria e Bolívia. Então o carro que eu faço é maravilhoso que tá o que foi ali. Foi café que foi ali.
Oi mo fa mo le mo ke la fa ho kwa to ma ko to la hita ko le Amerika ko le na na to fu ko i lo. Io vai te che hokote ku malatu meri ia Tulikaki tu la ka hoko atu au. Mahalo ke toko si pe hena ko na ilo ia u pe ko to la tahana mo mawa tu ma kei. Ko pingoa ko ria mla tu ko fakipono ke tamasi au a tule. Ia mo ofa. Na u talu pe feo pe mo Tulikaki. E mau ke ia ko i atele. Ka pau te utano atu ki he historia e mau ke i atere ko maalo ta ko Tulikaki ka mea ko ta mai ki o kai ha ko na ko ko na to kuanga mo se misi o to muy pe foi hala tata ko anga e mau no ko i atere ka na to kuanga se misi ki muy na ku toki na mlofo i nusila ka na to haupe ki muini o haupe wafe wanoa la to hiki mai ki Australian o makau he ki fai angalo tu ke ia e feitu ia ki mama o mehe ka ko fai angalo tu ia ki ai ko kau fa ta hai pe mo Tulikaki ko mama ko ki mui pe ta uni pe ka mo ta posi na fa ha pe lo tu ka mata leva ke ki fa ave a Tulikaki ki fai mahaki pa ko le fa ata mai ko ia ma fa fe tau aki pa ko me ane le fa ko le me ka au tala mai ke usiki mai ki he siasi ko siasi ai ka neongo ko mo va ata tau pe ke hiki mai ke he ko ia ia ku mahaki ka ku to si mahalo ka kai tangata mahalo he siasi ka ku ki to la he ka uito pe talange ki ai Tulikaki ka pau ko to ta pe pa ka fa te ha mo ko lo ke mahaki ko e ko whakatonga e kurahi hawe ngano ave ka kai tangata i homo siasi kai ke ave a file maa kua nofo pe ko ai te ukure nofo pe au heke mo i wholoa na whai ko hao au ia kau alo ai pe mo au he kai kehe ko he ko ia ngai ai ka whotutu ai o tua o whai gai kumpama ai tamai honi ka koe tau kete ka ku ko tangata ko le mo ui na hanga whatonga i konga mai ki mui le anga le mo ui whika uraki ko ngau he lotu whai ake oski a verenga whai wha mātua to ni ngau he lotu ko no ua ko ne whai ngau e whakolis tutuku e toi mu ange he mea family mo ui a Tulikaki te whi mea ria la lahi a e ua ko e siasi mo e lotu ke mau pe a ua ki ai ko e mea whakolis tutuku he ko te sio ki ai e mei te unga kura, he kesi kura, he taiu ki he taiu. O manatu i peho nau tau whaosi koe a te lehi kahiwa waluana nau tau aroha kea nau sini ai he kolisi. Nau tau sini a koe ia, na ke aha fo i lahi taha i toroa ka koe ngau e fwoi tau koe no Tulikaki ko hala toa mo kalasi koe ia. Koe talo e wainga e, nau wainga koe toki mahalo hia toroa he tau e whiha. I lele mai a kolisi he ngau e fwoi timi koe ni. Na koe no uhi ngā pia, fūrahi pe lau kai haa ai ai timi. Yo ko kaha se whunga puaka ko aha te iho. Tau mai Tulikaki taha ka te au hengi ke mau omi ke whumai a ka puru ke mau tuli a whunga puaka. Mau e whupoka nima. Ka mai lewa eia. Tau awe kātoa whunga puaka ta o ma whawhanga ke kolisi. Mau o ko ia. Pong pe ko ia whai a sempiri ai ako. Ko rea miafu na rotonga tiutalahi tai ko ia. Tamai rea miafu. O kurau mai kai family ha te hio ko mole na whanga puaka. Ka po o si ilo pe ko kau aka pulu. Hena whanongo pe ki ai. A o lewa tamai tahatanga mriawa ke eke meka te au. Ko talanga lewa ko Tulikaki, ko kasi fine. Mo hai fua kau tungua ka atoa ko mlo whai te hio na toro na kai haa whai kai haa koe. Ko uhinga pe ko na wofi koe i atele. Kai ke si hiki atu e tau kete koe. Abu tau manatu meri e pe ki ai.
Pakone o sta pe sipinga hange ko e whakamaranga po mo whairoto ko whaihe e whaikau o ku mui ko toa pe ki ai hoa pia mo e whanau ko e. Nau moro mui wa e pe ngau ko whaihe nau tamai pa me ta sipinga lere ko ni whai ko e ako e ka ki mau tolu e kau mui aki e mau fōu he hala pe ko ia. Ula tokanga ki he lotu whai ngau e lotu whakamāto ato. Hono ua pa mau tokanga ke mau ngau whakakolistutu ku ke toi whakamāto ato mo ia. Ko mea pehe ki whaosi ake kumaraki merie. Ko tangata huko ni ko ni ngawe ko mea ko ni ngawe ko toa pe ke mea ko toa pe o ku mu aki ia ai mahina ta. Ki tau toki ia tau tolu ki ai o si mu ake Tulikaki ia ai mahina ta hanga ni ngawe. Na to ki whanau ta no pe wai ke whai whakafe e mau kolistutu ku e mau taritari ai sapate ako o whai he sapate tolu. Hona tau fōu os whanau ngawia o si māu e pōra e a Tulikaki. O si māu e ne mea kotoa ana ia ke he kolistutu ku. Aia ko ne hiki atu ko e ni o si māu ia. Pa koe mea pe koe ke kore anga heni ke he witou, ke wahe mai he ko kau he tāna puaka, o mahi toka e ua maako, ke he kumau ngahi pora tatau pe, mau takiha pe te pili. Ka kou ofatu ka kumotoru whamiri, ko toa pe kona i he ope, Amerika, pe pe he foki, i he whamiri koni i Australia ni. Mau whangongo toa pe ke witou, ka pe ka ausi, o mau tataki u whai, he mau whanonga atu koe ni, ke teu atu. Ke whakahekeheka tamai o eiki tōnunga koe ni. Ke were mai maranga, ka tua o whātu. Ko kore ke hufanga. Ke loto whare koe ni. Ke hufanga ke loto. Mahalo pe kua wholoa e tata e whirongo aki, sione vea. Ko luk vea wa sione rātu, ka sio pe ako ke kei te he. Ka koe ni ko sio ati a koe. Ka pehe ki a koe sa amiu, wholoa ta e whirongo aki, ati kare, ko ofana. Ofa lahi atu. Ofa. Kon tu ui he loto whare koe ni ke whamanat peria ke tungani koe ni. Ka ki mua ke whaiha whakamatara. Taimina e hawa Tulikaki ki Australia ni. Koe tau e nai malolo e tangata e. Kai kamata pe me ia e ngawe a Tulikaki ia e ne toto i ni. Pea, a mai ka taimi, o mau siasi, i wheituga no ko kuia i a Tulikaki na ni whanau ka meri. Ko ngau e a Tulikaki, takai ke tō e kea ia, ko wau i e aho e. Malolo e tangata e ki, kai hoko ate ai, se tuata e tawa mi ka foi ka me nomu. Ka hoko mawai o a siasi, tanga he siasi o whiri a Tulikaki ke se tua. Kia whiri au ke utokoni se tua ta ke Tulikaki. Lai whai e manga ue he taimi lai. Kia mua ki sio ke Tulikaki. Hange pene hao hoko te hao e tangata aiki. Ka utokoni ki ai. Ka la fumatu aki tokanga au pito. Ko hi ko a mawa whakatoto kia mua ngau e siasi. O hangen ko ia ko whakahua aki he siasi i he aneaf ka mo e honi. Ko mangau whang mo Tulikaki ko e hangen pe ko e lawa servisi. Ko siana na e tōtō ili, alu hangaton, leo ne maha ki ko e ntoke e ko e ha. Pe kumau pe ikai, ka pau ke fua i. Pa ko au nau tuta whaaki, ko ne pehe mai pe, o ma ne pe tawangi fuweni. Whakahifo ange ha ke kuku. Pe ai whai ia. Pagkatay ni po whakakata, masi. Ano po ke amo ke apo whae tangata, ko ka atero whae tangata. O ko e na Tulikaki mo kata. Kaneo mo ya, ko talanoa ki mga awe mo Tulikaki. Ya e taimi, ko tu wa ya lea. Sa ko kulea ako ai mai fine matu ama siasi.
o kai ho ke to le tai me nia le a tu pe ave ko me foi pe ba tulika mo sia mai ko lo pe he te mangau ko tai me ni ma se sia mai pe tulika ki a pe ke to a ma ka tai mi ko to ese tata me ho ka te to ta ke ta mo ngau e tulika ki na I kai pe ko ya no so proud of my brother until now. Hange pe ya ko malanga ta moele aki he kai nga lotu ho masiasi. Ai Tulikaki. O ilo ai a nemo pe ko ha mea ko pa pe fa mea ko. Ko na pe a moana pe fa nau ai ko si moto a fa ho ha ko to kon pe ki ai. Ko mana tu meli e tu ane pa ko ngo ya pito. Ko ala Tulikaki. Ko alu pe mo mai le ia. Ko au pe to ta ha nge ko fa ka hua ai fa fe kau. Ko ave le ia ka tu pe ko ri. Ka ko ta oh mahalo ko le ko bi ka ko le ta ha nya tu. Ko na ka ko. Fa te ai fa ka hua. Ka nge ko lau. Ta follow pe ke me au. Ai no ta ta tu. Malo ko ofa tu ka mo to family tu nga ane to ko wa. Ka tu silong wa ofa. We have a couple more and then we'll pass it back to you guys. Tulikaki. Hello. Ko wingoa ko tule. Ko ofetina wa latu. Ko latu ko e pohaya tule mo opapowon. Ka ku lutu o le hai ahoni ko e mana tumeli e. E mauno fui nusila. Kana mauno fui kreini. O wilo be o fasavieti. O fato mata. Na mauno fui kreini pa o vale pe ku atimaya Tulikaki mo moana. Ko tanta e ki fo ki ka pau ke. Na e si kui e le fofonga. Ne ke ko ku mau tamai ne ke ata he matole fa ka uli he de mau ke si. Ka koe ofa ko Tulikaki. Pe he fo ka moana. Na na o kole. O hau. Tau alu ki ke nesi. No fu ki ai. Ka o siasi. Pa o pare pe mau hiki ko ki ke nesi mo pe miwa. O ku mau apita me mau tolu ya. Ne hopo pe a uia. Ko kau tapa ko ni, ne mau keksi o pita. Ka ko au ne fai ngawe mo api mo kau le ka ko ni. Ko kuki. Klina. Ko inga ko kau mele ofa ne mau keksi o pita. Ka ko au na hange pe a fa e ka na tolu. Hange pe a ta hene lahi a Tulikaki. He na mau luki taha pe. Na mana tui poku ka Tulikaki, upanga pe whanga tapu, kauki. Kau te Tulikaki vihe, la tu me ta whako e ka mau tamutu pe. Tai mi kai, tamutu katoa whanau, ka kua kotu whata na mea kai. Ko ahoni, mau taitaha nofu, taitaha mali, mau hao nofu e muli ni. Tai kai ke ngalo ia. Tai kotoa pe, te mau alu ke lotu, e naka mai, tō naka mai kia uma kia I pepe hake, ka mai ha. Ki hala tamau solo. Ko te kai upsai peia. O whiwhia a pito a honi ko tu o lea I a muto kotoa pe. He kuhinga to tata I konina ne lea he kumali. Ko nofu po sio he vitio he aho. Alu, pehe poi mata. E manate e mau nofo. Naka ki ata, ko mau alo ke hako. Lele mai veni ko moana. Ko ni ki veni hina. O stoia lolo hea I mui au. Ko siu koe, ai koe veni e ni paki piki tawa. Me ako. Ka ko whiwhia a pito. He ko tanta e ki koe ni ko tanta e. Oh. Ko hi kai ki ngaro I he mau ui e moana. Pe he fo ki kam. Oh, mo moana. Mo mele. Ko whanau tōra ki mui.
Bos ilo pe, to nga bui, ko hange pe hane na kabuto. Kui nga ko to nga ko pingo aku pa pe. Wala ta ni pa le ate ka ba ko ni. Ko ofat ka moto ko to pe ka hia hale pe uma. Ko ya pe malong. Tai dege e ki. E le whawhainga mahi e whia koeni ki tau toe ki a āki ai e teknologia. Whia wata whalahi e koe te mūtō ki e tau whia āki e whia koeni. Ora moni e ku i e kia whini ko kai ki whanu ka wegi rau ngau whakamasiwa ko ko. Koe hui, koe kusio ke ngā ue a kaki. Me ka matanga mau i heni, o a o mai ki a hori. Ka kou whia, ne gai koe mahagia na ne ui a kaki, koe eiki na ne ui i hona tai i tōna. E makai ki ai e ne mohe, o ne whia maari e, ane tari fie maari e peo no. Ako ia o fie ai e whia whoere. E whai tea kalanoa meri e ki e mawhio i mokaki, me i tonga o a o mai ki e ahore. Maua nai tō ia tau tolu i tonga, e a āko ia, kau nofua tau i mātou, koe o mātua. O a uia ka taimi o se ako a ka ki te a mano pa tāngere wa ka kaka. Te upei gau ke kumina ko mo ui. Te a tākoe na te ui te e ki au kupoa ke te o mea ki tonu ani. Ke koe mea ko tani loto e o toa ke te au. O mua mai lewa ki heni. O mua mai a Steriani. Ka tanga ka nopo o tokanga e o mātua, ka walo ke inga e wawe awe o mātua o Nāti Amerika, te ako kaki na e toe. Ke talangi reo, te uwhingani ke piti ki hao, ke ta no toe. Ka uwhinga a kaki pake ki lama pa talangi, te uwhinga ki New Zealand, ki e kaure kape a mātou ruai ke o hake koe ki ai, o whaisai te o monu ia o aru hake. E awa ka kaki pau talangi ai, no whope ka koe anga he kia whakaata maari o kaki ko angi. E nā kongo e ana o mai. Peke ki hao tari ki whakasi e sio a pārani to ka mea. E nā wane whainga maari. Ka ke, ka koe whotūtua o tua ke ki lawa tahi ke koe. Ma hoa ha kaki ki tawa kohu ka vai moana. O iai whanau e a koe. Ke koe iai o whairewa i whinga, o tanga ka whinga mai a hen, e mō whoki mai ki hen ki tau no whaita. O lawa whainga maari e nau mea lawa nau hao, o matoi i kupea ma no whakata he mo kake e whitu pēta. Ka koe mtala noa ki mō ia kaki. Koe mea koe ko mtala noa, mea koe ko msia kaki. Waha kaimi nā me ko hawa i a Syria. Ko mea te ia tāna ku patonga e ni mamahi. Ai ngā ue a siasi. Mea ina whanga patonga i a ia tāki.
taimi rahi ko whae atu e tama uita. Te hao pira taimi ko wanga au ki ai. So le ita pe ko whalono tama. E kono ko kei atu. Ko taimi piro ko whaamea ko whaamili ko wha. E koe tama uita pa ule mamahi i mea ko tui ki. E a wao peo whaamoni e aho na e kuamakate. Taka mea ule mamahi ka lea maunga ule mamahi. Ka ni hanga pili puke e le ki whanau. Tō haki piki e ki e taimi. E koe ia hao keri ni ano hui. Ka matoi fuwa hao ki angi konga ki hui. Ka usi o peki ai. Ko hui kai ke wha mata ki maari. Ko e pūki ko talamai. Ko kai pe ka urua. Kala oho e kai pokatui. So mam ai ke toire au. Tu vai pe au ia ai ke. Ai ko siongo i ta pia, wa be pe tai mia. Pela ke ko pia. O mountain. Mo family no to. Ke mo tau to ke aha. Una tau mo ofa e o fai mal tau to. O whawa ia te alfa, delegazioni, saliu, delegazione Patai, pe delegia Utare, mere pe delegia Taisa, o whani. At kukena ku kawapala, i te whaikau, renta, mo e whorofora, o me tuku e ki tau tolu, e tau whatau e tonga. E whai ia e whakanau nao, mo whakakau ki e kahau, e tau pura. Pea koe whakahauri e ki tau tolu whaami. Neo ngā nea e māmani e mōre ko tō. A koe ofa e o tua e kai lawa osi. Tau ki mau i e tau nuko mau e. O wana tau ofa e kule au e māmani. A tau piki tai e leo toronga taka. Nea i e koe pinangalu e. Koe ia wata e tawahi e keri mutolu keri whanau e tangatau a whaneu. Ma whanei no hiri, mau hiri kataha e kia koe. Hata e whara ia kia tiki mutolu. Hoko hoka tai te tau keo i, tai te he. Hoa nā ngata tai. Koe o wata e whara ia kia tiki mutolu. Mo maa ki maari. Mea kaki. Le rei hono toki. Kai ke tuku a i. Koe le rei ka haru mau whai. E mea kai. Koe taimi pēru tō ai o mau matane e ki. Koe ne e hoko. E hu e whiri, hu e te rolo. A i he mau loko mau e whae ki o wā. Tū loa pe mā. Kai ia ka mea e hoko. Wai a manaki le rei, tau mua le rei e ngā hu. Koe ia wātai au kala le ki mo tōru. Ni ke asko i. Koe ia pe mā loa. Okay, Carl, we were going to return the Zoom back to you, but I'm just going to introduce a whanau akaki. Oku kike nau hoko kakaki o matakakai, so I'm just going to force them to say hi to everyone who mosi hela he whafonga mai he pōni. So I'll just introduce everyone, and hange koe mo mea I, na koe whanau akaki o mau toko fitu, pēna iai ho mau whakatoko lahi, tango hono hingoa ko Vuna. So I'll just introduce you to Vuna. So is Vuna here or is he there? Ko mau I tonga ane ni ko Vuna. Then I come over to si Pusia Kaki. Vuna just went for a trip or something, and then Kaki just went and Pusiaki in here without, the family's permission. So we just want to thank Vuna and whai Vuna e whaimea tokoni he whawhini ke whawhangai siasi mai family. Ko e sisi taha ko Semisi, tuhaki Semisi. Ko Semisi ko le toki whoki mai eme I toloa, ko e loto pehe tangata eiki ke ara misi I toloa, ta mo lawa lele e te whenga, ta koe ko whoki mai o naloa ki ta Semisi. Hoko ki ai, ko Sein leva thane Latuhoi. Kua tau confuse he sein leva he kua tokolaki e ngamanena. Ka koho mau ki tō whiwhine si I eni ko sein leva.
Pea hoko ki ai ko sione latu. Whahingoa sione latu ki he tangata eiki koe ni a rupe. Ala volta hape. Pea koe hoko ki ai whamiri o ku nohingoa ko ni kola. Ka kuro tonga ara ni kola he whainga ako he universita. Kala ke te kau mo tau tonga i ka pinga ko hono lo tomo no lau maria ki he. Hoko renga ki ai ko kalo tāna. Pea hoko renga ki ai ko Miriamialo, ko Miriami o ku mari ki eua. Pea koe anga whaka mea koe pewhine umore, koe tangatani umore ki eua ki te mawhonua pau kei noka pei tonga. So hopefully Vili could join us i he mea wha eiki tangata eiki. Hoko rewa ki ai koe whai whirin se sire vai ia koe o whaanga o Tulikaki. Princess Flower. Pea koe hoko rewa ki ai koe lakitaha ko Simote Ofa. Koe ni au kune ka utu koe ni. Nā tarangi ke ne whai peha ki lea whakukonga i ki mautolu. Pea koe ni au ke ke hoko ki a Ofa Rahi. O matakakai mo lava ke lea. Kau mau lang tahae ni kau nea mo peki e ne whakalongolongo, kau mau whakalongo peki ai mo hasi e ne ngahi tutu uni, ka me ne ngahi tātutun ka mau tongi ahe mo tangata eiki. O mau whai tala mo fua peki ai. Kau ko wha o si lewa koe witou, ko mau si ui e mau mami koe witou. Kau peki ai ke ne si whakakonga i mau tō. I he manak media e kasi malo. Pai whakau ko whatulo atu pepa mo e talawhatapu ko ke osi tarati mo a whaki e teri anga mamahini. Ka ko whatulo peki e whahu ka e atambe mua. E whakuponga i ate whanaua ki whamalo. Ko whawhetai peki e ki e a koeni. Le ongo o kuongo. Pe auku ai pe ata ku hake mau ki lotu whare masiwa paku mau whawhetai pe ki e ki mea katoa pe e koia pe nā ne whoaki pia koia pe ko ne toi to'o e mau whakamalo pe ki a teia e ngai mea katoa pe ku mau aksia me ongo ai whaikataa mo e ki uhono whakangaro ai whawhonga ai ta mai koe o ko whawhawhonga atu ai whamalo smot ofa ka mai ka tonga nai kamata ai family tu ani o ko whamalo atu he mau kuse paniti lelei mau e kuse paniti talamou he ko Tulikaki ki Vaiola pe talamou taha e whanau pea ko whamalo atu ki a o whalahi he ne fufui pe ne whakaloto-loto. Kai tupu mai a kai ki ke hoko ko kuse paniti. Pea mā whoko utua pe i ho api he taulahi. Whanau ia si mot ofa ka mo mere. Pea toki mauhiki leo ko mau ki whare. Whamalo ati ka tonga. Si tauhiki maua e kamata ma family. O au ke mahi. O au pe ke mahiki mai di Australian. Nai kai ke moloto ki ai. Ako yanga pe he whotutu. Whamalo atsione ka au maa whangatehina. Apkare ka au maa melahi. Taisa ka au maa latai. I he ngahi ngāua he mo whiohi. Pia fia o maa whana na tau whai. I he taimina kei mohui ai tamai koe. Mau lau mono pa mau lau tāpuak te mau a tamai off a tamai na e oskia velenga hono whatongia ki e ma whanau e ma ki family kai mai ne ngā ui hono siasi ka pehe ke ngahi tapa kotoa pehe ngahi whiohi anga nāne kau ki ai kai ke mau harea pe unga hei ahoni e kia pini he aho e ai poni pe a po uri a pomponi pe ai osi e ta uni mo ta fo o mau ke whalau lau lo toa pe
mo manat meri ke to onga tamai koe I kai ke ngata e ne ngahi to onga whakawhiawhia ka koe ne ngahi to onga I he whanau hono tā hono ako naki iti tau tau o whakangalangata ka I he ahoni o tui o kuongo I he whanau e nau kei whakawhalala me ki ai he mea kotoa neo mo e nei ine nau me whare mahaki o nau kei whakawhalala me mea kotoa piki motua koe ahoni kuongo o mole ai matai koloa ko toi moana e maukonga koula he nai tamai pe mo whaea kakia maki whapi vei mea tokoni ko I whoki e koe motuana manake ki mea tokoni tau kai whoki e whei mea tokoni au ia kono tau hi lerei ke mo ui lerei tu pea kakia o whai e haka o mauto e inasi ai pe ai kono ui ngai ko whei mea tokoni ai ko mau whenga ke mo ui lerei tu pea kakia whei ai ko e ngahi manat me lia I mo whai papu mau whakamalo ai papu wawai atu si mo te ofa ko e kai ke hoka o whalahe matakakai ka ko e ai atu kai mu pe mo teke mai ka ko whawhawhonga pe ai o whalahe ka ki mo tolu ko e whakamalo lahi atu ka ki mo tolu te whamore ke mo taini e kia whini ka mo kau whakataha mo ki mau tolu e si tēni hia ai tamai e mau ki whamiri ko se mau matari koloa pehia mau whamaloa ki kai kia harea pe uma ko mau loto e mau ofa at kai mau tolu me honga ai lotu whai te kau ko ke whai o tataki ki tau tolu I he e tia ko e ka ku kai ke ahu atu ai whamaloni mo whakamole mole mau ofa lahi atu kai mau tolu maloa pito Kerja ada yang rumah, kerja ada yang mau dibayar. Jadi uang api orang ini ya banyak. Timur itu orang. Kalau ada yang opera tidak itu mana. Jadi ya apa mungkin ada berdoa Palayan bagi motor. Kaneo mohang ao ui ao pakai kene mata kakai mana. Kalau pape mata ya opa ai opa. Nalo. Apa sih yang mereka yang iwau dengan selama dengan pasti semua Paparon bahwa tetapi api memang masifah pembinaan kena jadi profesor. Vaiola posisi. Saya mau pilih atau Kamu función de masa panau. Pero algo hay que país. Pati otak masa panau. Kapuk kapuk pahiya. Demi apa? Baik kamu sampai. Mai sampai ke dia utang aplikasi. Ino Dikir forward Vaiola. Sebagai ketua Vaiola, gue nak pernah ke kau pergi kau sampai. Ketika dia pernah ke Bogor, gue buat ke Opalaya Spain.
que te cora así. Oi go moyo que dice. Estaba la cosa de tu padre. Depende que para tu padre, depende porque para tu conguan. Porque pepe ya está ahí todo a nosotros de poco. Ako para lihat tuau ke family on kotoa pehe ka mele tutai tonga pehe ke tutimo to ne abilita ako para lihat tuau ke kau kai ke ngalo se po gori moana o pit mata de mo pa so ta me pehe ha ike pa ta pikina i koto ko ki mai mama lo ko ko to pula Tentu que vão falar naquele dia, depois a ver na o Simone é muito a boa, mas também é fácil. Pois faz para mais para na aí. Para o que pouco ver na ega Tulikaki, o homem é que não foi mal se a minha a família para Kotoa, deve levar malama do Katawa. Alô. Mahalo pergi dia di tahari. Dan di mana beli tahu. Albert Altaimi. Kalau ia di tahari dua benda komunikasi. Fai mah tahu. Dia mau tahu tutun. Yeah. She's still talking. Talk to her, Bella. Tôi biết một tuệ mới lên bị tôi mà đâm một ca liệu na phim rồi cô hi cười tê quá cô hề tê just a minute. Because osi pele o mole a koe ki mua pehe ki tau rotu tōku o whai anko sāniu me molini. O kore a peke ka Australia ko uhi koe whai hiwa. Himi pe ia me nao mamata ki ai hiwa mai a Tulikaki me ni whanau tangata. Ike ke wofi pe ki tau hiwa. Tuku me ai pe tuk whai anko miu. Samiu e tau rotu tuku. Ma koe ne o tau ke lele pe i he manak me lie. Amo. Korea koe ki mua pe e tau rotu tuku o whai ako samiu e molini. O koe pe ki tau Australia, ko
Oh, that's you. Oh, go na. Ano ay api? Mana ko, mama ikan. Ano ko? Malo fasitasi. Tiga ipahama maybe ya Vaiola. Oh, se tu ko pe fasitasi mo sa malo ki otua. Ie tataki mo tawang house. Kung ifan makatawtong etapa ko to pe mamani. O pulang na pe au al mawai. He kwai ko ha. Faka ange. Ako fraseta ito. E fai na mali e koe ni ko tuko mai o inasia he a koe. Ke fai a hamanat me rie ke tunga ane koe. O koe o falahi atu kia. Teke ke fai hale ako. O falahi atu. Kia moana ka uma ahas pana o paya. Masanga mga puna. Leo mo kai ke mau hen. Hena ka koe lo tong. Ke mau hena. Ka koe atunga e ano fo. Ka koe fai te a senga na lava atu. Te a ko ofalahi atu ke tunga ane koe ni ko ofa. Malo e hoko mahal ko mea penya na e hoko mehelang. Ke kai ko tutu te heni kai whaha whesio whaki mo pi motol. He koe whanonga e ta iloa. Koe atunga e ko hoko e ui ka Vaiola. Kai ke whaha wheloa ki mo ke tutaki. Pe whoke o ofa atu ki a sione. Ka uma a whoke e kai te kau tene rea. Pe mō ngahi hoa mō whanau. Kai ke pūri. Pe unga. Ai off. Ko mo fai mau te olu. Ko ki malatu me rie ko fai ka Tulikaki. O ko me apea ko ilo ia hange koena. Ko lau lea ki ai e urak lea. Ko tā man nai fofonga mai. Me ka ha ulu nganga. Me ka ha ne to onga ko mari pe mo kata. Mo whakapangopangona e mau e tamau e koe. Ko akusea o whelak ngata. Te matunga ane koe ni he wasi taha whaha. Ulele atu ki tonga. Na e si aluhake ki ai. O whai ele era. Pea tālu uia. Kai whai pea tala noa he telefoni. Pea kou. Mate he ofa ki ai. Ka koe ko ofa atu ki mata mere ka maa ofa. Pea mo se mea whani. Mo toi mai whanau. Ko whamaro atu mo whakalangangi. Ata mako e na. Neo o wikai ko whahu ia. Ka komo atu beke paha ko whuponga. Ko ata whamaro lahi ka tiki motoro. O wana. O tarangi te ki e ka se emisi. Sai tehe ko me arate whahu. O tangutu hono tangutu anga. Pea kata pe mo sia. Ka koe o lahi ka tiki motoro. Tapi kata wangi pe ki he lau maria maoni. Tene ha ele hipo o loto i he akitanga.
mamahina. O whātu ke whaisikau ka umaa whoki. Taina ko lupe, pea moe whanau atule, ka mai whakamagapuna. O whātu ke o whetine o mani, o whātu ki a teki motoru ko tope. O ka ton ke a o atu ki a teki motoru, ai whakamalo moe whakateta i ke teki motoru. Whatawange pe ki he rau malia ke neanga whapurupuru ki motoru. Aki ha, loto o kurelei mo halau malia frelei, ke whai aki ho tau whatongia o ku mo te ke hana ki ai. Koia pea ki manatu merie te ea o ku whai kia Tulikaki. Ko tama na e pofonga mari te hange pe koe lau a moana. Ko tama tara wou a Tulikaki. Ka wironga pe au kili maa pe ia mautoru katoa. Ka koia whakamalo atu ka koe moala. Moana ho tau ia a Tulikaki o a umaini ki he ui ai o tua whai ki ene mo ui. O wha, taratu hoku ofa. Taratu hoku ofa ka Vaiola ka maafu. Family no kotoa. Ko ia pea e whakamalo ka teki motoru. O whātu malo. Hello, God. Me whenga ki ke taisa mo mere ki tonga. Me si lava si o mai. Asio. Asio. Coi đừng tiếng cái mày. Qua xí. Qua bên xí. Qua. Qua đi sai rồi. Có phép không? Phép này này. Có phép này này. Io che ho lei a me che fa lì. Con mau così tu hai. Io con non lo va lei fa famiglia. Io ho speso una bottaglia. Io ho fatto con màu phồng ra đi.
Asili ai koe lue mai a mai nui. Kau te tū whai ngai ki o roa. Iya, o katoe. Mami, kau ku saya sa family. Aku lea mai kau Amerika, mai kau Hawaii. Kau mau tau kahe ni Melbourne ni. Kau nau haang no lea mai pe o lea mai ka nau tau o kaha ki na manatleri ka kahi. Kau wanu speak a bit for me, eh? Ke whakalea mai pe ka nau tau ki ka off ako sione toa, ko sione pea, ko kare, ko lakai, ko renta, sa niu. Pagkakaya mai eh kung nang at pe. Pagkakaya mai pe ka nau tau o kay maha manatleri ka kahi. Iyo, kung nang speaker? Iyo, yan may mali. Okay. Iya. Kaya ba?
ai nau ia ko te whakakoloa ai ki mautoro I he whiawhi whakakoloa koe. Mau whawhetai ko e lao maari o ea Fiona o ne o whaki ai whamiri he whiawhi koe ni. Mau sio ai ke ofa ai Fiona. Lava ke whewha ake ai ai kāinga mo ai whamiri I he whiawhi koe ni. Lau ai koe monu bea mo e tāpuaki. Ai whainga maari e ke mau whi vahe ake ai. Mo manatu ai I he toko ua koe. O tua e whamore more. Ma hao e ki he piriote ai hoa ngā ue o e hoa koe. A ki mua ia ku mau whawhetai, mo whawhoke atu ai whakamalo, pia mo whawhetai ko tawa pe kia a Fiona. We hui koe polo kalama koe ni, whanongo ai e whiawhi koe ni. Whanongo ai wholofola, ku māwa e pe amhot kaunanga he whiawhi koe ni. Ia kune a koe ai e mau mo ui, mo whakarotolahi ai ki mau tolu I he whiawhi koe ni. O tua e koe whamiri e he whiawhi koe ni. Tapa I he kolope koe ni. Kai tau te whito ki Australia o ku huki tonu ai ai whakamasiva o e ako. Koe tāi o ku onga. Ai pēo tā ko hake hea mau o te whai. Tawhia ai e tamai koe ni. Tawhia ai e kui. Tawhia ai ai o whaanga. Tawhia ai e tunga ana. Tawhia ai koe toko ua. Pea hoi ai o ku mau hau ai hoa koe. Ke hiki hake ai whamiri ka e tau te whito ki a moana. Ka pehe whoki ai si whanau pai a he whiawhi koe ni. O inu aloi mata. O tangi. Ko hipe koe mawai o whoko. Mauilo koe mawai koe ni he kai ki to e whoki mai. Ka e whakawhetai koe wholofola ko mawai I he whiawhi mo e kaunanga. O kune whakamanatu kari mau tolu ai amanaki whamonu ia kotoa pē. Kua teu o toa mahono kakai. Kua ngona historia o e tamai o ikini. Manat meria e whakatakoua e whakatuka ane I he whiawhi koe ni. Pea kune omi gati ki mau tolu o e tamai e kine mālohi pe ngāu e maai a Fiona I he whiawhi a toenga ene mo'u. Pea koe ai tamai o ku mau ilo whakapau. Pea koe mau lotu ia. Ke tuku mua ke hoko e tāsi pinga ai tamai e kini, ai toko wani. Ko hao me aia ke me mui aki ai ai whanau. Ma me aia ke mau manatu mi ai I he toinga katoa pe e mau mui I halafunu. Ko e toko ni maani kua toko he family. Mau ilo ko e whapau he kai ke mau tangi pe tangi ai pe. E ku mau ilo o biai a manaki me mui. I whaitoka ki tua whaitoa. Koe amanaki, talamai kari mautaro e Paula, koe pekea ia klaisi e to mua tu. Pea koe amanaki ia o kumauia. Koe tuia o kumauia I koe Kristiane. Ke oa te mau tangi o hange o wikai iaha a mau amanaki. Ka mau unaloto pe ki he momeniti ko ia. E mau tu whakataha ke ai. Mo ki nao tolu o ku toa he whanong anga koe ni. Whakawhitauraki ke he otua ihelangi. E mau kau whakatahai mo mau ngahi o whaanga. Whakatahai pia mo Tulikaki I Vaiola. Latuhoi I hoa koe ni. Tāpukina e family. Tāpukina si asiri. Si whai whataongia ko toa pē, ko teunaki ke whai ke tamai oiki. Toi ngai family. Vili a mi pouono. Wau pou o whai mai koe toi ngai family. Maula tupe o tua whamore more. Whawhai ngā fua mua I mea ko toa pē kere ki nao tō. Walau la ngā fua na tula. Lava ke whakahoko ai whataongia ko toa pē ki he toko ua koe ni. Wa pehe whoke a kāinga ofa ko toa pē. Si lupe. Wa pehe whoke ke hui tōu mua toi ngai whanau. Si mo te ofa. Sen savieti wa pehe whoke a salevea. Mo toi ngai whangat whawhine. E mau una loto pehe ange mai. Ka koe mau lotu bea he ponge hoa koe ni. Whai tāpukina ki mau tōru.
Pake mea ngā ue ki mau tolo. Tō pia ke mau una loto aha ko ia. E mau whelo ake ai mau toko awa ko e ni. E api nau ia ko ia ko ke teu. Pa mre more e ata mai. Pau ia hato nau ia mau whai whatongia i he whiawhi ko e ni. E ke whamore more a keresi mo mese ai a Fiona. E whotu mai pe o tau maringi mai ke ki mau tolo. O mea lolo me ki rea tike. Tā kai ake loto mafofoa. Pa mo mafu ko mafofoa he whiawhi ko e ni. Te tōku pe ia ko whanonga. Mo whawhia maari e ke ki mau tolu. Ui he hala whanonga aku mau whai. Whamalo ko lotu ko whai atu he kupongi he hoa ko e ni. Pa pe he whoke taunanga na ne toko e po poaki mau ki nau tolu. I he whiawhi ko e ni. E whai tāku kina e a Fiona. Mau kore ngai malo hini ko robe. Tōnga pe ho aloko sisu ka ko mau whamoui. Pea koe keresea e ki pe koe wheo he lau maari maani uni. Tō mua ke nofo ia tiki mau tolu, pa pehe whoki whakataha anga mamahimi. O ana hiri, ka e whai pe o ta ngata. Pea rea katoa e whamiri. Amen. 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 Malo a pito. O whake hui tō, pa pehe whoki e whanau. Mo whamiri, miri. Lope mo fai fatongia. Fana ko feleti o fata motor malo fai fatongia. Ngai manat meri ko tope ku mo tawinasia e fiaf ko ni. Ku ku hoko ia ko e fata lo klahi ke tau tol. E fiaf ko ni. Ya ku fata be ke lau mari ke ne tapukina ki motor hena. Tope foki motor mo e feloto aki pe ke hoko e fatongia te tau fai. Langi pe e ki mo whakaka kaito ai whatongia ki he toko a koe ni. Malo apito mea te au, ka tuat ka se nevea ke ne whaasi mani. Malo. Kala ke ki osone te ne whaasa ke tau ki tutu uni. Ke tau iloi pe mea ke tau hakat ki ai. Sione, katak. Malo apito. Pamalo te ngai whatongia ko tau peku lau he pōni, ne un ko warenga e pō. Lau ki owa he haua e wā. Peke ha whahafu tūtū nea te hen e whakawhalalai a te motol whanau ka mo moani. Wahape e whatūtū mo e tūtūni te mo i he mea o Tulikaki. Pea katak more pe o whailo mai pe ke mau ilo atu. O whakama ai wangata ko ua. Ona mo paipea ngai whakatūtū ke whakamatuatua, whakapotopoto, ke tau ngalele i kotoa pea. Koe ngahi oinu wasmahenu te kiru. O lireta wasmahenu kui Amerikani, lireta mufine, una ilota, una ke ilota pe ikai, ko halatoa, wa maluat, ya halatoa mo na tolu ka ke ko pitami me i tonga na to gospel mali au na tonga ko na asima he laini o ate framalo mo humai ke tau kama ka fata fai lotu ko ni ko e tu persone vea pe mo lenta mo ana pe mo mere a Tulikaki ke mo foto le taha a to e pilot to pen pe as family mahabat tan pe ke tau whakahoko whataha ia pilot o tui ka ke te lolo he ke te fu manatu meri e pehen whau e i he pō ka hoko mai ka ko tui ke mo foto ko whetai mo to pe ka matai mahino ai taimi pilot o Tulikaki. Ke fotutu le mano polo kalama ke pau ka mahino ka lotu e mokore ke ai ke mau au pito ke mau au pito e polo kalama Tulikaki ke ne mau e asia e tupu e mehe loto melino tau ataina fe koikoi fe ongongoi fe ofofani ni mataha loto ta e ono fata ke fatongia o Tulikaki e ne ahu ke mawai ai pe tuku atu ki hono whare tariwhanonga.
Pea koi ai. Ui ulolo ai po. Kai ke te whakaloloa. Kwa malo pito ofa pea moika. Ai lava mai. Pea moe tau. Nau whai he whamiri koin. Moe kamata he whamiri koin. Ke tau whiawhia whanau whaofa mo tala o koin. Pea koi ai o whatu ke whato whawhine. Ka meri tonga pau ke whanonga mai. Pea ki he taha kotoa pea. Tone mea tu watu ka koe pa mo pleita, mo ana, pea mo mea. E mo whai ha whotuotu, pea koe taha pe ua, tau whamili he laini. Pea, e toki whamahino, he mahino au pito, ai whotuotu, mo au ki he aho, e whakahoko ai hono, ai polo kalama whakaosi o Tulikaki. O whātu moana, whātu ofa pia mumere, pia mo i toi ngā whanau. Lapa i pōkoin, pa whawhiawhia i tau whea aki. Uhanga i Tulikaki o mai tau toke tau whea aki e pōkoini. Pia koe au o whātu ki he taha kotoa pēm. Whanau a whereti, ko seo mo asi mai ngui loto hen. Mau mai mo tangutu, malo a pito mo lava mai. Pia ki waiha whetutaki ke ngai nau tolu kai ke nau humai. Malo a pito servea, oia pia. Alo a pito e Sion, mahalo kutau lama i he whawhini. Sai pete mautokta no peke ai na mo mere, pea mo Brenda, pea mo Ana. Roto e wheha taimi e lama ke tau whai lotu. Aia, koe tau mua pena whakaukau ki ai ke tau kakato kotoa ai whamiri i he tau whai lotu a tau tolu. Nau tolu po me ke lau lava mai ke putu tau lofo wā mama. Koe mea pene taha e lava ke tau hange peu tau Australia ke lava ke tau kaut whataha i he whai lotu. Pena osi whenga peke whetu utaki katoa ke whaitoko taha whaa koen afane. Nā wetu taki a Paula, ia whanau a Tame Funa, katoa ke lawa ke tau kauwhataha. He koe mea ke tau whi ilongaki ai e whanau,